Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innal hamdalillah alladzi khalaqal azwaja kullaha. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasul nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadirin segenap anggota Forum Komunikasi Anak Sidenreng Rappang yang insyaallah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puja dan rasa syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena pada kesempatan ini, di bulan Sya'ban, insyaallah kurang lebih lagi 20 hari, kalau tidak salah, kita akan memasuki bulan yang mulia, iyanaritu bulan suci Ramadan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, tennapodo idi sininna engkae kue, makkotopa orang-orang yang kita cintai, yang ada di rumah masing-masing, mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa taala, nawereng manengngi dalle, napakkito-toki nrapi uleng Ramalang. Dengan kata madising majjappa dan tentunya dalam keadaan diberikan petunjuk oleh Allah, gangkanna engkaki liseri siaga-aganna nasaba pakkasiwiang maddupa-rupang, mammagi-magi bukan cuma sampai di bulan Ramadan, tennapodo Puang Allah Ta'ala nawereng toki kesempatan untuk menuntaskan ibadah kita sampai di akhir bulan Ramadan. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berbicara masalah Isra Mi'raj, tentu tapala mateni apa magai, saya yakin makalelleri sedding kita ini jamaah masjid ataukah organisasi-organisasi dalam setiap tahun kalau tidak melaksanakan dua acara. Yang pertama yaitu peringatan Maulid, yang kedua peringatan Isra Mi'raj. Tentu narekko to mabbicara Isra Mi'raj, malomo mani ri seseta tapahangi aga riaseng Isra, aga riaseng Mi'raj. Yasengnge Isra perjalanan horizontal rata antara bumi ke bumi yang lain, belahan bumi yang lain. Itu siaseng Mi'raj, perjalanan Nabi vertikal ke atas dari bumi menuju langit, kemudian di tempat tertinggi ditella Sidratul Muntaha. Untuk apa Rasulullah menerima satu perintah ritella perintah sempajang? Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kenapa mesti salat itu dijemput oleh Rasulullah? Padahal sininna jama-jamang laingnge, mappammula puasa, haji, sedekah, zakat, okko maneng tu tanae natarima Nabitta melalui perantara malaikat Jibril. Tetapi khusus masalah salat, de tu tania tu ko tanae natarima Nabitta. Justru Allah Subhanahu wa taala memanggil Rasulullah secara khusus, difasilitasi dengan fasilitas yang begitu canggih di luar daripada nalar manusia untuk jemput iye parenta sempajangnge. Kenapa dirahmati Allah? Begitulah kalau mahal. Iyetu agaga narekko masoli, agaga masoli, mawerre, berharga, detu namelo ilampa bawang. Coba gare. Wala kalerepangeng ibu-ibu, bapak-bapak, biasa ki lo pasae to? Biasa. Ko pappasa memang ni nulle sosso lo pasae. Engka mato tu wettu kapa de nadapi lo pasae. Nah, pekkoni misalnya engka je cedde aga-aga melo yelli akkattai bale atau aga. To mello pasae sala-salai sedding. Megangngi mati attampareng pangoje. Tampana bemore daripada barang melo yelli, aga na biasa dio ko makkero. Mappaloloangngi, eko makkekkuwe ka canggih ni to makkurir COD. Nah, igore bali bola, bali bola engka sajo lo dui, 30 sebbu elanga bale bolu. Elanga akkue. Kenapa? Matarruki mappaloloangngi nasaba mangga detto na siaga angkana. Tapi engka naga kira-kira ko bapak-bapak, ibu-ibu melo melli ulaweng, mappaloloang, atau pake perantara kurir, tentu tidak ada, nasaba magai ulawengngero agaga masoli mawerre angkana. Gangkanna nasaba tania anu sembarang ritella ulaweng, amo pakkada siddimi garang siddi kaca melo yelli, iyepa nasalewangeng nyawata, narekko idi langsung lao siruntu pabbalu'na. Makkutoni ro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka de'na melalui perantara malaikat Jibril iye sempajangnge, nasaba iyaro sempajangnge agaga masoli. Jadi musti siruntu langsung pi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa Nabitta. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magani riaseng masoli ritella sempajang, karena inilah penentu keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Wedding manyameng tekko ri lino narekko de'na massempajang, tapi hadirin rahmati Allah, narekko urusan akhirat degaga mulle salama, degaga mulle manyameng narekko de'na sempajang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kembali ke pembahasan Isra Mi'raj. Iyaro Mi'raj ero, iyaro wettu ero ritellai Amul Husni. Magini riaseng Amul Husni? Tahun kesedihan. Magini riaseng tahun kesedihan? Apa magai? Iyaro wettu Nabitta situju-tuju paccobai kennai. Aga paccoba kennairo umma sellengnge wettu ero terkhusus kepada Rasulullah? Yang pertama, Rasulullah dan umatnya itu mengalami seddi peristiwa ritella pemboikotan. Kega yaseng boikot? De'gaga tau melo sihubungeng siba sellengnge. Pokoknya jangan ada hubungan dengan Islam. Iko melo melli aja mo pabbelli, iko melo mabbalu aja melli baluna. Pokokna jangan bantu, tutup segala akses. Pokokna narekko berhubungan dengan orang Islam, pokoknya ditiadakan. Itu kurang lebih 3 tahun berlangsung. Mapeddi sellengnge ro wettiro. Tiba-tiba dirahmati Allah, suatu hari engka seddi amurena Nabitta ritella Abu Thalib pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masare Nabitta mate amurena. Liwa lamunna sara Nabitta. Kenapa dirahmati Allah? Iyana amurena Nabitta, boleh dikata alena napallapi arona Nabitta. Magai salama tu Abu Thalib, degaga materru, matterru-terrusi Nabitta. Maega tau macai Nabitta, mega tau melo majai Nabitta, tapi selama engka Abu Thalib, degaga materru pagesse lima Nabitta. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tania ro sarai Nabitta makkeda de'na gaga perlindungan. Tetapi yang menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwa sarana sebab magai, iyaro Nabitta ettana sibawa murena, bahkan isibangngi lao maddakwah, dilindungi dalam dakwahnya, tapi ternyata iyaro murena Nabitta meninggal dalam keadaan tidak mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Bahkan wettunna sakaratul maut ni amurena Nabitta, engka Nabitta maddeppe terri-terri. De'na pada bici, de'na pada mappalece Nabitta amure. Ciceng mo amure, la ilaha illallah. Iya ko baca moi la ilaha illallah ciceng mo amure, maka saya akan mempertaruhkan segalanya. Iyapa mangolo-yolokko matu ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada hari itu ditegur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah, meninggal Abu Thalib dalam keadaan tidak Islam. De'na metta, 3 bulan setelahnya, tepatnya hari ke-10 Ramadan, puasa ke-10, meninggallah istrinya Rasulullah yang bernama Siti Khadijah. Oh, liwa to lamunna Nabitta. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa itu Siti Khadijah? Dalam sejarah dicatat, iyanaro Siti Khadijah, iyanaro tau sogina kota Mekkah. Onro sogina Siti Khadijah di kota Mekkah itu, seandainya ipaddeppungeng manengngi sininna waramparangnge, ipaddeppungeng manengngi sininna aset-aset yang ada di kota Mekkah, nainappa ipasipulung, nappa ibage tellu, ternyata 2/3 daripada kekayaan yang ada di kota Mekkah itu miliknya Siti Khadijah. Bayangkan. Ya, Yeko tellu bosara, koe, berarti dua Siti Khadijah punna. Iyanaro siddi nasibage-bage tauwe siddi kota onro sogina Siti Khadijah. Tapi hadirin rahmati Allah, menjelang detik-detik kematiannya, cappu maneng moka siero waramparang. Kenapa hadirin rahmati Allah? Bahkan yang lebih menyayat hati, seddi wettu, wettunna macawe ni elo yuddu nyawana Siti Khadijah. Sempat dia panggil anaknya Fatimah, "Fatimah, nak, deppe saki jolo cedde, na engka melo kupodakki." Maddeppe Siti Aminah, "Aga ro maro, aga Ummi?" Makkeda, "Engka tu aga-aga wacinai ladde okko Nabitta, engka tu sarubanna Nabitta tuli napake lao maddakwah, bahkan selalu dipake menerima wahyu. Mellau tulunganna, idi'na melloangngi ero sarubang ko Nabitta nasaba masiri kaya telloangnga, engka gamaka siwodi ibukkurka matu ri monri mateku." Bayangkan, tau sogina Mekah mati dalam keadaan tidak mampu menyediakan kain kafan. Bahkan dalam sejarah dicatat, iyaro bajajunna kasi Siti Khadijah silampa napake malasa, silampa napake matero, di dalam sejarah dicatat, 83 tempelanna ero bajajunna Siti Khadijah. 83 patteppa-teppanna. Bahkan dalam sejarah juga dicatat, engka siddi koro patteppanna tania nakkai napake teppang, aga pale? Palapa karoma, kulit kayu. Bayangkan, tau sogina Mekah meninggal dalam keadaan yang sangat, sangat, sangat miskin sekali. Wettunna naengkalinga Nabitta permintaanna Siti Khadijah, tambah bora-borangi Nabitta. Dia datangi istrinya, dipangku, dirangkul. "We, kasi'na Khadijah, eganna waramparammu pura massumbangeng ri agamana Puang Allah Ta'ala. Yang saya pakai ini, yang dipergunakan umat Islam. We, mucappu mana untuk tolong agamana Puang Allah Ta'ala. Magi melo mate, kai silampa ba melo. Ya Khadijah, apa punya engkau minta, saya kesiapkan, bukan cuma selembar sorban ini." De'na metta mate Siti Khadijah, engka tauni malaikat Jibril nonno membawa empat paket kaci. Engka makkeda ero pake kaci ero mallaherang, engka to nakkeda de nallaherang. Makkutanai Nabitta, "Wahai Jibril, magi nengka kaci makko tu pano?" Makkedai Jibril, "Ya Muhammad, iye kaingnge nasengnge tawana Siti Khadijah. Yang kedua, iye tawamu matu narekko mateko. Yang ketiga, tawana Fatimah. Yang keempat, tawana Ali. Yang kelima, tawana Hasan." Jadi lima paket. Ya, salah, jadi lima paket. Terriwi Nabitta, mai naterri makkuya Nabitta. Elo kega pale tawana ero appoku siddi ritella Husain. Na tau de nengka nassara-sarang itu Hasan Husain, ma dega tawana alena. Makkedai malaikat Jibril, "Matu itu appomu siddie dikubur dalam keadaan tidak dikafani. Dia gugur dalam syahidnya, gangkanna dikubur dalam keadaan tidak dikafani." Gangkanna pengetterri Nabitta, karena di depannya sudah tergambar bahwa cucunya itu akan dibantai oleh umatnya sendiri, yang kita kenal dengan peristiwa Karbala. Panjang ceritanya. Peristiwa Karbala itu kapan terjadi itu? Pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura, dibantai iya nangnge Sayyidina Husain oleh sesamanya umat Islam yang pada waktu itu betul-betul terjadi istilahna penurunan etika politik pada waktu itu karena provokasi orang-orang yang gila jabatan. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjut. Jadi, tahun kesedihan. Magi naseddi ladde Nabitta. Padahal hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, peristiwa itu terjadi pada tahun ke-10 Hijriah. Kira tahun ke-10 Hijriah, 10 tahun ripurana Nabitta ilantik mancaji nabi. Jadi itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam 40 tahun umurnya dilantik menjadi nabi. Jadi kalau ditambah 10 tahun lagi, berarti Nabitta ero wettuero 50 tahun umuru'na. Sementara Nabitta sialai Siti Khadijah, 25 tahun umuru Nabitta, 40 tahun umuru'na Khadijah. Jadi macoai Siti Khadijah 15 tahun daripada Nabitta. Berarti umurnya Siti Khadijah waktunya meninggal itu 65 tahun. Iyaro Nabitta malolo mopi ro wettu masih dianggap kuat. Iko melo mabbene Nabitta, degaga mulle mahalang. Tapi Nabitta liwa sarana. Magi na masalah Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Nasaba magai kehilangan tokoh yang sangat mengerti beliau. Bersamanya Siti Khadijah, bayangkan Nabitta. Siaga bolana Nabitta, iyaro lowana Nabitta bolana kurang lebih bawang 4 kali 4 meter. Bayangkan. Bolana Nabitta 4 kali 4 meter. Tapi ternyata meskipun memiliki rumah yang sangat kecil dan sempit, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Siti Khadijah bangga dan berani mengucapkan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Onro kanja'na ro Siti Khadijah. Magi di umma'na Muhammad, beh, bolata mattingka-tingka. Perabotnya lengkap dan mengkilat. Rumahnya kadang-kadang sampai lantai empat. Tapi maga din rahmati Allah, bahkan istrinya juga mungkin sampai empat. Tapi perasaan orang yang tinggal di rumah itu selalu gawat darurat. Rasa-rasanya mau kiamat. Kenapa? Di rumah itu tidak turun rahmat. Kenapa tidak turun rahmat? Mungkin ada anggota keluarganya yang tidak melaksanakan ibadah salat. Nabitta 4 kali 4 meter rumahnya, yang boleh dikata gubuk-gubuk inonroi Nabitta, tapi mampu mengucapkan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Kenapa? Nasaba mage engkai bidadarinna suruga ipanonno siapa itu? Siti Khadijah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Siti Khadijah tania ro parisina bake, ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Bayangka batena sipappadi-padi Nabitta. Seddi wettu pole maddakwa Nabitta, liwe puruna liwe takkona Nabitta, tiba-tiba diketuklah pintu, naibaliwi bere sellenna, "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Iyaro Nabitta nitai Siti Khadijah sedang menggendong, sedang menimang anaknya Siti Fatimah, ipasusu Siti Fatimah pada waktu itu, menurut riwayat, iyaro wettuero taniana kasi wae susu ninu Siti Fatimah, dara mani maccolo massu pole ri susunna Siti Khadijah. Onro wettuero peddina ro untuk mencukupi gizi saja sehari-hari de nagenna. Gangkanna Nabitta dalam keadaan capek, matteru malai Siti Fatimah, napalette onrang ko sampinna. Nainappa Nabitta nasuro massulekka benena, nainappa Nabitta mangkangulu, matinro Nabitta mangkanguli okko poppanna Siti Khadijah. Biasa mo tapakor laketa, Bu. Wettunna mangkangulu Nabitta matinro ri yase'na poppanna Siti Khadijah, tiba-tiba Nabitta nabettui kasi tekko tappa matinro Nabitta. Sambil dibalero Siti Khadijah, matinro mamatinro Nabitta. Iyaro Siti Khadijah wettunna kasi nacapu-capu Nabitta liwe ladde kasi sarana. Dalam hatinya bergumam, "Weh, Nabitta kanja'na tau kanja'e kasi magi de panrasa-rasa makkue. Aga-aga makanja melo napalettuko ke magi muassirempeki, magi mulukai, hatinya dan perasaannya, tubuhnya kau sakiti." Seandainya bisa makkeda aga melo napalettukangi Nabitta, maka deko gaga pakkue Nabitta. Miti wae matanna Siti Khadijah, turun ke pipinya, tiba-tiba terjatuh mengenai pipinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wettunna nakenna wae mata pilina Nabitta, takkita Nabitta matteru tudang. Wettunna tudang Nabitta nita benena terri tassingu-singu makkutana Nabitta, "Wahai Siti Khadijah, aga paterriki ndi? Detoga tu pale musessani alemu fulakkaika, muacciorika. Detoga musessani alemu nasaba makkue kasiasino, lennyani kehormatammu, cappuni waramparammu. Detoga musessani alemu, macciorika, anrasa-rasami batu ro fitakko." Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkedai Siti Khadijah, "Demi Allah ya Rasulullah, tassimperka makamo penyesalan dalam hatiku, mempersuamikan engkau, de sisa gaga ya Rasulullah. De gaga, de gaga sessekkan hatiku. Tapi surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro kasi pamessi nyawaku, magoke paterri-terrika, iyaro ubayangkakki perjuangatta, reso-resota. Parellu mopi bantua, parellu mopi dana. Perjalanan engkau masih panjang, sementara dena kasi gaga wedding ubantu-bantuangngi. Ya Rasulullah, baja sangadia Rasulullah pole mate-mateku. Nainappa eloki lo maddakwah, eloki mateka ri soli kampong na degaga jembatan tule taletei. Natasi liwa loana namalamu. Ya Rasulullah, lisu mokki lokki burukku, takeaki burukku, tala manengi buku-bukukku. Nainappa talappo okkoro salo ero, nainappa takkaleccaki, taccekkengi, gangkanna weddikki mattekka ri kamponna tauwe, palettuki deceng padatta ripancaji. Itulah keikhlasan Siti Khadijah. Makanya tidak salah kalau Rasulullah mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita persingkat saja. Nah, sampai kita Nabitta Maka ipenre'i ri langi pitu susungnge. Ya, Al-Quran itu mengabarkan, jauh sebelum ada teori-teori ilmiah, Rasulullah itu sudah menjabarkan bahwa iyatu naseng tana itu pitu lapi, langi'e pitu susung. Ternyata, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, semestinya Rasulullah wettunna yoli ko Nabitta, iko elo'na, mungkin idi to mattarubana je menre di tempat yang telah ditentukan Allah. Tapi Nabitta nalai sara nakabbi Jibril. "Eh Jibril, paleppanga, eloka leppang massiara." Aga melo nasiara Nabitta? Yang pertama di langit pertama. Dikatu, "Assalamualaikum warahmatullah." Dibuka pintu langit pertama. Niga okkoro newa siruntu Nabitta? Ternyata engkai nenena sininna rupa tauwe ritella Nabi Adam. Didoakan Rasulullah, setelah didoakan diantar, diketuk pintu langit kedua, ternyata siapa yang menyambut Rasulullah? Di sana ternyata ada dua nabi. Siapa itu? Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Diketuk lagi pintu langit ketiga, ternyata engka to koro monroang ero niga? Nabi Yusuf. Langit keempat ada Nabi Harun. Langit kelima engkai Nabi Idris. Langit keenam engkai Nabi Musa. Langit ketujuh engkai Nabi Ibrahim. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, pernah ditanya gurutta. Aga itanai gurutta? "Eh, gurutta, magi jaro de natteru-terubana Nabitta menre na Puang Allah Ta'ala? Magi sinangka leppang siarai manengngi Nabi maddioloe nenek moyanna ro, bahkan Nabitta sempat meminta didoakan, na manessani jero salama apa Puang Allah Ta'ala fasilitasi?" Pada mate di narekko nolliki presiden lo Jakarta, aga piala lepa-lepa ko gubernur e. Narekko presiden na tentu lengkap maneng ni ero pengamanan fasilitasi narengi. Magi sinangka Nabitta leppang okkoro siarai Nabi e taciddi-ciddi bakkang isuro mello doang asalamakenna. Ternyata eloki nale contoh Nabitta. Iyana ritella macca mappakkeada, macca mappakalebbi, macca mappasawa lao ritellae tomatoa. Iyana akhlak idi kurang idi yappunai massellenni. Biasa gurutta mo pagguruki wettunna SD, we sisenna lao makkuliah, berubani pelajaranna, we nangga reme mana gurunna. Padahal rahmati Allah, iyatu narekko tollo magguru ko gurutta, tollo magguru ko pakkiai, tollo magguru ko gurutta di SD, SMP itu, iyatu narekko paddissengenna mitu mele rennua, de le mala-mala itu paddissengenna. Aganna pale yala gurue, nomoro siddi yang paling utama, barakka'na. Gurutta ulamata riolo Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle, hadirin rahmati Allah. Sininna itu pura mempei limanna gurutta, tanrere gurutta narekko jokkai, wiccangi sandala'na gurutta ko jokkai. Ternyata detona macca ladde, detona rigi, tapi ternyata rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbarakka maneng atuongenna, madeceng maneng pakkalinoanna. Hadirin rahmati Allah, inilah yang kurang dari kita. Nangga reme tomotanna, elo mappigo, mappigo bami de napasawa-sawai, engka tu nisseng tomotatta de narisseng idi. Inilah yang kurang. Dena napattabe tomotanna, dena napasawa-sawai tomotanna. Amo je tu isseng, amo je pahang. Ye kongka mele pigau, de gaga cau kanjai, narekko tollo jolo ko tomatatta, ma, ambo, nene, engka jero poji-poji ro. Appo taro magaga ro tasedding. Ko biasa tu ko tomatoa tu maccacca tu mita tappa, macca-macca mita bulu-buluna ta. Kada itangang kare fotona, na. Iko je ko ita iye. Iko biasa ko make tomatoa aja, aja lalo na tu, engka tu nisseng tomatoa, de na melo pallempurangi. Itulah makena kurangi de. Kenapa? Yang nggak matanre bacata, gangkana de naisseng mappakkeade okko ritellai tomatoa, guru, dan lain sebagainya. Inilah yang dicontohkan Rasulullah, magi naleppang Nabitta siarai manengi sininna Nabi, padahal Nabitta sudah terjamin keselamatanna lettu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyaro Nabitta ro ketika mengalami peristiwa Isra Mi'raj, ternyata ri allalengenna Nabitta banyak sekali gambaran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Linuriyahu min ayatina." Ele ipitang Nabitta tanra-tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala. Eganna koro gambarang, eganna tanra kuasanna Nabitta ipitangngi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa saya sudah catat. Yang pertama, engka wettu Nabitta nalalo ri siddi onroang. Tiba-tiba di depan mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engka nita Nabitta. Aga nita Nabitta? Engka seddi kalompo, engka seddi wawang, silalona pura natana taneng-tanenna, depa nametti puse'na, macarepa mopi limanna, laona ada mabbungka mopi ajena. Weh, tappa mabbua manero pura nataneng. Masya Allah. Caranna engka bibi makkoro, iya, mo 1 juta welli to sibiji. Silalona pura tana, depa nasau takkoe, depa nametti puse, weh, natappa mabbua. Sisenna mabbua ningalai. Silalona pura nasangki, ningalasi mabbuasi. Silalona pura nasangki, mabbuasi. Jadi cicak bawang mattanang, naturi mappassangki pane matteru-teru. Wero Nabitta liwe riona, micawa-cawai Nabitta. "We Jibril, niga naseng ero tau maupa lada? Cicak mattanang naturi mappassangki matteru-teru." Makkedai Jibril, "Iyanaro naseng umma Muhammad, wettunna tuo ri lino napoji lada mabbere. Maka je lomo limanna mabbere, massumbang toga, maimpak toga, massidakka togi ko padanna ripancaji, massumbang ko masigi, massumbang ko rumah tapi saya pesantren. De metto je najampangi naseng. Ye ko mabbere ri lima kananna, begitu ikhlasnya, de nisseng lima abiona makkeda pura mabbere." Iyanaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulah mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Naiya akkalarapangenna to engkae massumbangi waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Pada itu laona narekko tanengngi siddi biji ase. Ero siddi biji ase tuo gangkanna mancaji pitu takke, tungke-tungke tassitakkewe 100 buana. Jadi, iyetu narekko tau massumbang hadirin rahmati Allah, nakali 700 manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sumbangetta. Apalagi dalam bulan suci Ramadan yang dekat ini, maka kita perlu manfaatkan. Aga saba'na? Sininna amala madecenna tau itu nakali 70 maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko bulan Ramadan. Jadi takali-kali ni massumbang 100 sebbu, ikali 70, nappa ikali 700, tappa natuju sia malam Lailatul Qadar, ikali 1000 ai tarekenni, de nalai kalkulatorre. Itulah keutamaan orang yang memberi. De nametta jokka si Nabitta. Ternyata Rasulullah mattengngangngi jokka sempat langkah kakinya berhenti, leppang Nabitta. Engka seddi onrang okkoro, engkani mau Nabitta liwe kanja'na baunna. Aga naseng Nabitta, sipuna naseng mimau ka wewangian di dunia. Inilah yang paling harum. Napakku naseng mimau, ganda wewangian yang pernah saya cium. Ini yang paling harum. Kata Nabitta, "Wahai Jibril, niga ero?" Makkeda Jibril, "Eh Muhammad, iyanaro naseng attanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bernama Masyita, yang meninggal wafat gara-gara mempertahankan pendiriannya, mempertahankan keyakinannya kepada Allah." Niga ero Masyita, Bu? Tisseng. Tisseng. Yasengnge Masyita, pajjakkana ana'na Fir'aun. Iyaro ana'na Fir'aun, wettunna ijakkai ula'na ro oleh Masyita, tiba-tiba nangero jakkana ana'na Fir'aun tadenai. Namanya orang kaget, itu biasa ko kaget kidi, biasa riolo ro wettunna depa gaga pengajian. "Wendo, sinjona." Oke, makanjani. Karena mangkalinga cara, "Astagfirullah, Masya Allah." Mega. Aga napauro? Dia menyebutkan nama Allah. Iyaro wettu nangkalinga apa ana'na Firaun? "Magi nangka koro mupau Masyita? Engka ga pale puang sangadinna ambokku, waseng ko linoe ambokku puang. Magi muaseng ke puang sangadinna ambokku?" Makkedai Masyita, "Engka memang yaseng puang, yaseng Puang Allah Ta'ala, Allah. Puakku, puammu to, puanna ambomu, puanna sininna alangnge." Makkeda ana'na Fir'aun, "Masyita, berbahaya itu seddi tu pau itu. Kira-kira narekko laporo ko ambokku, neyolli ko ko baje, mulle mopa puade pada te tu nak mupuade?" Aga napau Masyita, "Insya Allah saya akan mempertanggungjawabkan apa yang saya ucapkan." We, yolli tongenni Masyita di persidangan yang disaksikan seluruh orang pada waktu itu. Iyaro wettuero, wettunna yolli Masyita, sedia memanni ori raksasae. Allansangeng raksasae koro, pennoni wae rede-rede sementara dimasak. Iyaro wettuero makkutana Firaun, "Masita engka makalele ladde wangkalinga. Magi muasengngi makkeda engka puang sangadinna iya?" Makkedai, "Masita engka memang puang, riaseng Puang Allah Ta'ala, puakku puang muto, puanna sininna alangnge." Penga macai Firaun, "Masita eko eloko salama, salai tu keyakinanmu, iya mi bawa puang okkoe." Tapi masita tette'i pendirianna. Iyaro wettue yala manattoi kasi lakkainna koro, lakkainna yala maneng anakna. Bahkan dua tellu anakna kasi maraja-raja engka tona kalolo-kalolo, bahkan engka mupa biccu kasi. Mungkin kurang lebih 6 bulan, 7 bulan, apa ikokko mopi ro anak ipasusu ko masita. Apa yang terjadi? Wettunna membantah yang pertama, matterui rippu lakkainna. Yaddempereng muttama koro allansangengngero ri lalenna wae rede-redewe. Langsung paddudu maneng jukunna, tinggal tulang-tulangnya. Makkutana si Firaun, "Maga musedding masita? Kamu masih barani makkeda engka puang sangadinna?" Makkeda, "Puang Allah Ta'ala puakku, puakku, puammu to, puanna sininna alangnge." Matterui rippu maneng anakna ero nangnge maraja-rajae, yaddempereng muttama. Hancur, tinggal tulang-tulangnya. Wettunna meloni sittai anakna, sempat masita berhenti satu langkah, bahkan mundur satu langkah. Namanya hati seorang ibu, kira-kira niga namulle mita penderitaan mappakkoro? Lakketta ibunuh secara sadis di depan mata kita, anatta dua tellu dibunuh secara sadis di depan mata kita, apalagi kasi engka anak-anak biccu e kokko mopi yang tidak tahu apa-apa, melo kasi addempa ri lalenna wae rede-rede. Idi lagi manessa masam-masam macedde mi anatta, de'na melo anatta matinro kerra-kerra anatta, naliwa kasi sarata, liwa bolisata, kiri kanangngi mabbura, kiri kanangngi makkutana aga kasi weddittu napaja masessa anakku. Namanya seorang ibu begitu, apalagi kasi nangnge lakkenna mati depan matanya, anakna dua tellu mate, bahkan yang lebih kecil, elo toki pa mate. Sempat leppa kasi, namanya manusia biasa. Apa yang terjadi? Turun petunjukna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui anaknya. Nakule-kule nang anakna masita yang masih bayi. Nulle mabbicara, "Endo, majuni, Ndo, majuni, larini, jokkani, luppani, Ndo, suruga, suruga, Ndo, manyameng, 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 manyameng." Apa yang terjadi? Tanpa diperintah lagi, de'na nasempa Fir'auna makkutana untuk yang kesekian kalina, matteruni sikokko sibawa anakna, matteru mappengngi alena muttama ri wae rede-redewe, gangkanna masita meninggal dalam keadaan mempertahankan imannya. Gangkanna dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan harum semerbak. Itulah harumnya masita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita juga bisa begini. Ya, tentu sudah teruji toh, sudah mani teruji, apalagi pura tanggal 14. Nah, jadi saya kira istiqomah maneng, kiasa istiqomah, engkana tu kurilna titangka kipuji, aja na talesse gara-gara dui 200 sabbu, gara-gara 50 sabbu. Itu maka itu tania tu sitongenna caleg e panreki 5 taung, tapi disappareng jamaah caleg e nanre 5 taung. Idi mitu panre caleg, tania idi napanre sitongenna. Ko melo ipikkiriki, ya. Tau sappa mana jamang, tapi hadirin rahmati Allah, orang yang baik hatinya itu, ya, kongka namato makkeda mi au poji makanja sipa'na, amo de namelo manu turu mabbere metto, nah, gangkanta pertahankangi, kita tolak semua godaan-godaan, mudah-mudahan hadirin rahmati Allah, kita juga istiqamah dan diberikan takdir seperti masita mendapatkan harum yang semerbak. Hadirin rahmati Allah, apa istilahnya itu istiqomah ki? Yaitu kanja'na rekko istiqomah pada-padanna. Namanya kan manusia, engka wettu to magala matu, engka wettu matu to malemma. Ye ko engka tau lo masigie mabbere jama, naperrengi lo mabbere jama, assara mapella, wenni macekke, subuh apalagi, tapi naperrengi, bakka bosi, nale teddunna, najokka lo masigi, matteddu lo masigi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baja sangadi orang yang seperti ini, yalengi umuru malampe ri Puang Allah Ta'ala, tiba-tiba sakit. Engka narapini ero wettunna kasi hilang segala dayana. De'na nulle jokkae, turekko mani bolana kasi monro, massempajang. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka'na ero istiqomahna biasa wettunna magala, gangkanna meskipun okko bolana massempajang, tette irekeng mabbere jama ko Puang Allah Ta'ala. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, nacaranna de upalasai kasi, nacaranna de namatoa, nacaranna de madodo, pasti lettu ko masigi e. Iyaro alasanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, okkoki bolata massempajang, de nanerulle, tapi tettakki Puang Allah Ta'ala nareke mabbere jama. Aga sabana? Istiqamahki biasa mabbere jama wattutta magala. Itulah untungnya orang istiqamah. Selanjutnya, ummati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jokka si Nabitta, gani Nabitta, engka to kireppa-reppa ulunna, pura sireppa, itette si, pura sireppa, itette si, ipassukku si, makkoli-koli, de nakena pisau. Makkutana Nabitta, "We, niga na to makkoro kasi kedona? Peddi ladda paro kasi." Makkeda Jibril, "Muhammad, bisa mogero? Iyanaro naseng atanna Puang Allah Ta'ala ummamu, selleng naseng alena, tapi nacapa-capa sempajanna." Magi nireppa ulunna, iyatu narekko engka tau nassempajang samanna newe Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko engka tau nanggai sempajangnge tania kewajiban, newa tu asenna Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau makkeddo-keddo mewe Puang Allah Ta'ala, berarti istilahna kepala batu. Itu batue, batu topa matu rangenna narekko melo le hancur. Bahkan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala ke Nabitta, iyatu narekko de to massempajang, pada itu narekko engka to jokka-jokka de gaga ulunna. Gangkanna rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu sarimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maega tau de nirupa ko Nabitta, magai lennye ulunna. Apa magai rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye ko yang kalinge saddanna te wedding mopa tirupa, ya. Degaga limanna te, tapi narekko engka tau degaga ulunna, tentu de tarupai. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu matu umma Nabitta yang istiqomah melaksanakan sholat, irupa ko Nabitta, gangkanna diberikan syafaat. Perlu kita pahami, degaga seddi nabi, rasul yang mampu memberikan syafaat sangadinna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adalah manusia yang paling sibuk nanti ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa magai? Tania bawang idi umma sellengnge newe Nabitta, meskipun idi jona pajjo Nabitta. Amo umma-umma maddioloi, umma'na Nabi Nuh, umma'na Nabi Musa, engka maneng tolo makko Nabitta. Bahkan sininna nabie tidak ada yang mampu memberikan syafaat. Bahkan lao tomi kasi ko Nabitta maddiku-diku, maddapicu laona ada, makkeda Muhammad lo yolangngi, de di to materru masiriki siruntu Puang Allah Ta'ala, iko wedding meweki makkukue. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennapodo nasaba sempajatta, narupaki Nabitta makkeda ummakku ye. Selanjutnya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bersingkat lagi, makkeda jokka si Nabitta, aga sinita Nabitta, ternyata Nabitta engka nita tau malampe kanukunna. Ternyata kanukunna terbuat dari timah. Besi yang panas. Aga najama tauwe? Tuli nakerre tappana. Degaga najama, tuli nakerre tappana. Kata Nabitta, niga na tau ero panrasa-rasa alena, cantik-cantik na tappana, na tuli nakerre, nakerre. Maka Nabitta, Jibril, missa moga ero Muhammad. Iyanaro naseng ummamu ro matu, wettunna tuo ri lino tu, we, napoji ladde maggosip. Bapak-bapak biasa makkoje tu. Siruntu'na maggosipna. Napoji ladde carita jana tauwe. Yeko jana tauwe, naruntu maneng. Aga naseng papatae? Semut mati di rumahnya orang, nimmau. Tapi tedong loppo banro mate ko yawana enga'na de nimmaui. Apa malunra metto to, Pak? Ya, biasa to makkoro, biasa ko maccarita-carita ni. Kawangnge to monro koro, de nasedding ale makkeda, "Oh, oh." Padahal to madosa ro. Engka mette ku tu setangnge tu keppungnge ko tu tero kompor. Iya, iya, pompo maneng, pompo maneng. Demi tu titang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan Nabitta, aga napau? Iyatu tau engkae pojiwi caritai jana tauwe. Janami lagi tauwe carita, de nawedding, apalagi narekko carita jai tauwe. Beda tu, Bu. Jana lagi tauwe nawedding carita, apalagi narekko carita jai tauwe. Yaseng carita ja, de nakkua naipajari tauwe. Jana lagi tauwe de wedding carita, apalagi narekko carita jai. Aga naseng Nabitta, orang yang seperti itu seperti memakan bangkai saudaranya yang telah meninggal. Maga da kira-kira jana kedona ero. Bajanya narekko engka tau ujuna silessurenna nanre, nettetta nanre mamata. Tentu tidak baik. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, engka to nita Nabitta, aga nita Nabitta. Ternyata ero nitai Nabitta ro, engka tau naseng orane, weh, jana kedona. Engka aga-aga nasu coto, nasu konro, daging makanja sudah diolah, maka kanja baunna, ipalennekengngi. We, magi daging ulekengnge Nabitta? Makkutana Nabitta, niga naseng orane ro beleng-beleng? Makkeda ro naseng umma Muhammad, engka na benena halal akko bolana, bebas. We, napuji mopi lo melli ro harang-harangnge ro makkilo-kilo ro. Ah, iyaro naseng Nabitta. Tau bengngo naseng Nabitta itu. Selanjutnya terakhir, saya persingkat ro. Ternyata dirahmati Allah, engka toni ta Nabitta tau turi talloro lilana. Wettunna talloro lilana, igoncing. Lorosi, laigoncing. Lorosi. Makkeda Nabitta, "He, niga ero?" Makkeda Jibril, "Eh Muhammad, iyanaro naseng umma'mu biasa wettunna tuo ri lino, napoji ladde jellokengngi deceng tauwe, tapi alena degaga napugau." Bangsanaku nakapa. Ipoji-poji caramae tauwe, tapi terkadang pole ri caramata engka mopa de nipigau. Apa engka mato makkoro, tapi tidak semuanya. Ada sama carita ga, Ibu, sebelum saya tutup. Engka koro tauro mattengngangngi maccarama ko masigi sedde bolana ro, ero benena mannasui. Aga napo caramana, makkeda, "Iyepa nasukku bessana siddie tau narekko nabbarengngi aga-aga kaminang napojinna." Iyaro benena nangkalinga apa caramana lakkainna ro Pak Ustaz ko masigi e, apa sicawekeng. Makkeda makanja to caramana bapakna e. Gangkanna mappikkiri makkeda, "Tongeng apa ro, aga ji kaminang napoji bapakna ko eloka mabbarengngi." Gangkanna ro mati Allah tappa moni manu gagana ro. Hoi, makkeda iyana kaminang napoji bapakna ele karawe narawa, napanre, napanre, nacapu-capu, ya nalupe capu-capu ka. Gangkanna ro mati Allah Subhanahu wa Ta'ala nabbare tongeng. Apa yang terjadi? Ala kele makkuru Pak Ustaz. Kur, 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 kur. Ai, de ni gaga maddeppe. Wettunna de ni gaga maddeppe, mala suluni Pak Ustaz. Uloni maccenne, maccenne. Loke ko, loke ko, loke ko. Mette bene mecawa-cawa. Makkeda ji musappa bapakna. Nakkeda di, la gaga ji usappa, de ni gawi tamadi bole. Nakkeda purani wabbareng. Makkeda magi mabbarengngi. Wah, sedi mato makkeda ko cara mate wenni. Iyapa nasukku bassante narekko nabbarengngi aga kaminang napoji. Na de gaga mupoji ko bole sangadinna e manue ro, onro pojinna ro. Gangkanna wabbarengngi aga napau Pak Ustaz. To, iyetu naseng bapakna, iyetu naseng pauwe ko masigi e, untuk tauwe mi itu tania untuk idi. Wah, mudah-mudahan de to ga makkoro di. Apa engka memetto je tu to Bapak Ibu. Iye paje napoji mabbere narekko nacaccai. Iyapa namero mabbarengngi lokana narekko sanggara jemmu senna boronggoanna. Maka bali bolangka tu loko-loko panrungnge, alani ero monro bammi koro matu ro bonyoro, makanja mu baroko. Magi tenna wettunna sanggara pappekenna mabbarengngi. De to ga makkoro ko di? De gaga, de metto tu ga melo mangaku kita nai. Tapi insyaallah de gaga. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malampe ladani temanna ye. Dan engka mopa urusan setelah ini. Dan kita akhiri saja. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan tadi ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko engka cocok pole ri Puang Allah Ta'ala, narekko engka kurang dari diri pribadi yang berbicara. Tennapodo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narimanaki umur malampe, naparepisi uleng Ramalang dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan beriman. Gangkanna iliseri uleng Ramalang nasaba deceng maddupa-rupang, insyaallah, amin. Sekian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.